Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Эпир паян Элӗк районӗнче. Кӑларӑма эпӗ Алена Алтухова ертсе пыратӑп. Пирӗн паянхи хӑна Элӗк районӗн ял хуҫалӑх уйрӑмӗн ертӳҫи Прохоров Анатолий Иванович. Сывлӑх сунатӑп, Анатолий Иванович. Сывлӑх сунатпӑр телекуравҫӑсене. Анатолий Иванович, Элӗк районӗнчи ял хуҫалӑх лару-тӑрӑвӗ еплерех? Ҫуракине хӑҫан пуҫласшӑн? Кӑҫалхи ӗҫ планӗпе килӗшӳллӗн пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсенче тата хресчен-фермер хуҫалӑхӗсенче 7900 гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа культурӑсем акса хӑвармалла. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн ку 200 гектар ытларах. Пахча ҫимӗҫ акса лартса хӑвармалла 220 гектар ҫинче. Пӗлтӗр лартнӑ пулсассӑн 201 гектар ҫинче. Кӑҫал ку пахча ҫимӗҫ лаптӑкӗсене пысӑклатасшӑн фермер хуҫалӑхӗсем. Ҫавӑн пекех ҫӗрулми лартса хӑвармалла мӗнпур категориллӗ хуҫалӑхсенче 1136 гектар ҫинче. Паянхи куна илсессӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсенче тата фермер хуҫалӑхӗсенче ҫуракине хатӗрленес ӗҫсем пыраҫҫӗ. Вӑрлӑх енчен илсессӗн пирӗн ҫак асӑннӑ лаптӑксене акса хӑварма кирлӗ пулсассӑн 1920 тонна вӑл хуҫалӑхсенче пур. Вӗсен 90 проценчӗ кондициллӗ вӑрлӑх. Ку енӗпе ҫуракине ҫитиччен пӗтӗм вӑрлӑха кондицине ҫитерме плансем лартнӑ. Ҫавӑн пекех ӗҫлеҫҫӗ хуҫалӑхсем элитӑллӑ вӑрлӑх туянас ӗҫпе. Наукӑпа тӗпчев институтӗнчен тата специализированный семеноводство хуҫалӑхсенчен пирӗн 156 тонна элитӑллӑ вӑрлӑх илме пултарчӗҫ. Вӑл пӗтӗм вӑрлӑхӑн 8 проценчӗпе танлашать. Ҫуракине тухса кайиччен ҫак кӑтартӑва 10 процента ҫитересшӗн. Вӑл пулать 192 тонна паха элитӑллӑ вӑрлӑх туянса кӑҫал акса лартса хӑварасшӑн. Ҫӗрулми енчен илсессӗн каларӑм ӗнтӗ лаптӑкне пӗчӗклетесшӗн мар, пӗлтӗрхи шайрах тытса хӑварасшӑн. Ку енӗпе вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Паянхи куна хуҫалӑхсенче пыраҫҫӗ имҫамсем хатӗрлесси тата ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем. Имҫамсене кӳрсе килмешкӗн килӗшӳсем тунӑ. Это поставщиксемпе. Ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем ҫуракинче кирлӗ пулать пулсассӑн 190 тонна паянхи куна кӳрсе килнӗ пирӗн 75 тонна. Кунта в основном ӗнтӗ Новый путь, Алмаз хуҫалӑхсем, хресчен фермер хуҫалӑхӗсем пӗтӗмпех тивӗҫтернӗ хӑйсене кирлӗ чухлӗ ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем, ыттисем. Ҫавӑн пекех кредитсем оформить туса ҫак ҫураки ҫитиччен пӗтӗмпех ҫунтармалли-сӗрмелли материалсене хатӗрлесе ҫитересшӗн. Удобрени енчен илсессӗн ӗнтӗ пӗлтӗр эпир хуҫалӑхсенче усӑ курнӑ 716 тонна удобренипе пулсассӑн, кӑҫалхи ҫул илсе килме пултарчӗҫ паянхи куна 453 тонна. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн 76% шутланать. Ҫавӑн пекех ку енӗпе хуҫалӑхсем ӗҫлеҫҫӗ тачӑ ҫыхӑнса продовольственный фондпа Шупашкарти казенно предприятипе, вӗсемпе ҫуррине тӳлесе халь ӗнтӗ ҫураки пуҫланиччен кайран тыррине вырса илсессӗн ыттине кайран тавӑрса памалла договорсем туса кӳрсе килеҫҫӗ. Пӗлтӗрхи шайран сахал мар минераллӑ удобренисемпе усӑ курасшӑн. Основном ӗнтӗ пирӗн хуҫалӑхсем илсе килме пултарчӗҫ вӗсем. Кам ӗҫлет, кама кредит оформить тумасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Новый путь хуҫалӑх кредитсӑрах ӗҫлесшӗн кӑҫалхи ҫул. Ульянов ячӗллӗ хуҫалӑхсем тата фермер хуҫалӑхӗсем вӗсем веҫех пӗтӗмпех ҫураки валли техникине те юсаса ҫитернӗ, удобрение те илсе килнӗ и ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем те пур. Ҫурхи ӗҫсене тумашкӑн пирӗн укҫа-тенкӗ кирлӗ пулать пулсассӑн 40 миллион тенкӗ. Паянхи куна 15 миллион кредит кирлӗ пулать. Ку енӗпе хуҫалӑхсем ӗҫлеҫҫӗ. Алмаз хуҫалӑхӗ, Волков Сергей Петрович уже кредитсем илсе ҫав кредитсене тӗллевлӗ усӑ курса ҫак ҫуракине хатӗрленме укҫи-тенкине янӑ. Ыттисем заявкӑсем тӑратнӑ, Сбербанка, Россельхозбанка основном ӗҫлеҫҫӗ. Ку енӗпе тоже ҫуракиччен кредитсем илсе хатӗрленсе ҫитеҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Тӗп тӗллев ӗнтӗ вӑл ҫуракине пӗрремӗш ҫул анчах ирттермеҫҫӗ хуҫалӑхсем. Кашни ҫулах ирттеретпӗр. 10-мӗш ҫулта 11 апрельте Алмаз хуҫалӑх акса пӗтернӗ пулсассӑн паянхи кун ҫанталӑк сивӗ тӑрать-ха. Ку пирӗншӗн лайӑх ӗнтӗ шутлатпӑр ӗнтӗ. Тӗп тӗллев пирӗн ваттисен сӑмаххине вырӑнна хурса ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тенине тӗпе хурса ҫуракине пысӑк пахалӑхпа кӗске вӑхӑтра ирттерсе ярасси. Пуҫлакан фермерсене мӗнле программӑсемпе мӗнле пулӑшатӑр? Ку енӗпе администраци ӗҫлет. Эпир ҫак это анчах ӗҫлесе каякан фермерсене кам программӑпа конкурс ял хуҫалӑх министерстви объявить туса вӑл 15-мӗш апрельччен пырать. Унччен эпир администрацинче как ҫак кам ҫак программӑпа хутшӑнас текенсене пуҫтарса. Семинар совещание ирттертӗмӗр. Халь вӗсем документсем тӑратаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствине ҫак конкурса хутшӑнмашкӑн. Пӗлтӗр пирӗн конкурса районтан хутшӑнчӗҫ тӑхӑр ҫын. Илме пултарчӗ пӗре, пӗре кӑна. Ҫак программа пуҫланнӑранпа районӗпе районтан пирӗн пиллӗк хресчен фермер хуҫалӑхӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса хӑйсен ӗҫне йӗркелесе ячӗҫ. Кӑҫал та шанатпӑр ҫак программӑна конкурса хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансем вунпиллӗккӗн пуҫтарӑнчӗҫ вӗсем пирӗн. Ҫак тивӗҫлӗ конкурс витӗр тухса ҫак гранта тивӗҫлӗ пуласса Элӗк районӗнчи хресчен фермер хуҫалӑхӗсем. Хушма хуҫалӑх тытса тӑракансем хӑйсен продукцине ӑҫта сутма пултараҫҫӗ? Пирӗн районти хуҫалӑхсенче ӗнтӗ килти хушма хуҫалӑхсене аталантармашкӑн условисем пур енлӗн те пур-ха ӗнтӗ. Ну, пӑшӑрхантарать паянхи кун сӗт хакӗ Йӳнӗ пирки 15 тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Паянхи кун ҫав вӑхӑтрах Новый путь хуҫалӑхра пирӗн Новый путь хӑй хуҫалӑхӗ те пуҫтарать. 19 тенкӗпе унта пуҫтаракан предприниматель тоже 19 тенкӗпе пуҫтарать. Ытти ял тӑрӑхӗсемпе шутласассӑн Чӑваш Сурӑм поселенинче пурӑнакансем мӗнле каламалла ҫӳлерех шара ӗнтӗ. Ну, ку енӗпе ӗнтӗ вӑтам хӑй хаклӑхӗ сӗтӗн районӗпе пӗлтӗр танлашнӑ 15 тенкӗ те тӑхӑрнӑ пуспа. Ну, 15 тенкӗ сахалтарах. Ну, Тӳрех вот пуҫлаҫ пирӗн это кӑмӑлсӑрлӑх пуҫланать вӑл ҫула ҫуркуннехи сӗт нумай сума тытӑнсассӑн хӗллехи вӑхӑтра никам та 21 тенкӗпе пуҫланӑ чухне сӗт йӳн тесе каламастпӑр. Ну, вӑтамран сӗт 17 тенкӗпе пуҫтарсассӑн ҫулталӑкӗпе ӗнтӗ ку килти хушма хуҫалӑхсемшӗн те мӗнле каламалла тупӑшлӑ тесе шутлатпӑр. Пӗр-икӗне усранмапа кӑна мар, майсем пур. Ҫӗр лаптӑкӗсем, усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсем пирӗн районӗпе чылай. Ҫавӑнпа та килти хушма хуҫалӑхсенче нумайрах ӗнесем тытса килти таҫта аякка кайса ӗҫлемесӗрех килте хушма хуҫалӑхсенче тупӑш илме майсем пур. Ку енӗпе выльӑх-чӗрлӗхне пуҫтарасси те, аш-какай пуҫтарасси пирӗн кунта Вурнарский мясокомбинат заготовитель ӗнтӗ шутланать. Вӑл техникине ярса парать. Тӑватӑ ӗне пулсассӑн ял поселенинче тӑват ҫын пуҫтарӑнса тӳрех ҫав кун кайса панӑ кунах укҫине парса яраҫҫӗ, справкӑсем илсе кайсассӑн кунта чӑрмавсем выльӑх-чӗрлӗх продукцине ӑҫта вырнаҫтарасси чӑрмавсем ҫуккӑ. Кунта аш-какай пуҫтаракансем хӑйсем те ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем мӑкӑрсене мясокомбинатран хакне кӑштах пысӑклатса парса килти хушма хуҫалӑхсенчен илсе каяҫҫӗ. Ну, пирӗн Элӗк районӗнчи ҫынсем в основном веҫех леҫсе параҫҫӗ Вурнарти аш-какай заводне. Юлашки вӑхӑтра ҫак туйӑм сисӗнет. Пахча ҫимӗҫ ытларах, ну, хакӗ халь сутӑнать лайӑх хакпа, купӑста хакӗ ҫӗрулмипе танлаштарсассӑн ик хут ытларах. Ҫӗрулми кӑҫалхи ҫул хакӗ ытлашши пулмарӗ. Паянхи куна 5 тенкӗ, 4 тенкӗпе сатаҫҫӗ хресчен фермер хуҫалӑхӗсем. Ҫавӑнпа та пахча ҫимӗҫ ҫине уйрӑмах тепӗр кӑҫалхи ҫул тепӗр 20 гектар ытларах пысӑклатасшӑн, 220 гектара ҫитересшӗн. Кунта тӗпрен илсессӗн фермер хуҫалӑхӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Купӑста в основном ҫитӗнтереҫҫӗ ӗнтӗ. Кайран пулакан купӑста. Вот халь унта вӗсем юлашки партисене ӑсатаҫҫӗ сутӑҫсем патне. Март вӗҫнелле пӗтӗмпех хранилищӗсем пушанса юлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та килес ҫул валли хатӗрленсе ку енӗпе мӗнле каламалла тимлӗх уйӑраҫҫӗ пахча ҫимӗҫ ҫине ҫӗрулми мӗнле пулать ӗнтӗ калаппӑр ӗнтӗ ытларах туса илеҫҫӗ Раҫҫей Федерацийӗнче 2 миллион тонна туса илнӗ пулсассӑн калаҫҫӗ ҫавӑн пек. Но пахча ҫимӗҫ паянхи куна ҫитмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку енӗпе пирӗн ӗҫлемелли чылай. Тавтапуҫ, Анатолий Иванович, пирӗн ыйтусене хуравланӑшӑн, пирӗн кӑларӑм хӑни пулнӑшӑн. Чипер юлӑр. Тавтапуҫ сире те, чипер. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара паян Элӗк районӗн ял хуҫалӑх уйрӑмӗн ертӳҫи Прохоров Анатолий Иванович пулчӗ. Чипер юлӑр.